peluang pekerjaan di Indonesia. Sebab di Indonesia memang mencari pelajar Korea yang fasih berbahasa Indonesia untuk bekerja di Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel ini. Oke, gimana nih kabarnya? Oke, buat teman-teman yang nonton video ini, mudah-mudahan kabarnya masih dalam kondisi sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya mau reaksi sebuah video dengan judul Guru dan Dosen Luar Negeri mereka lebih kenal dengan bahasa Indonesia daripada bahasa Melayu. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Halo, salam jumpa lagi di channel ini. Ya, kali ini kita kembali mereaksi beberapa video yang mengulas tentang perkembangan bahasa Melayu di luar negeri. Namun sayangnya tetap ada embel-embel bahasa Indonesia dalam proses pengenalan bahasa Melayu di luar negeri. Oke, mari kita tonton videonya hingga usai. Adakah mereka juga tertarik dan berminat kalau diajukan ataupun dikemukakan, ditunjukkan ini bahasa Melayu? Okey, sebenarnya pada waktu saya belajar iaitu 4 tahun dulu, masyarakat Rusia belum kenal Malaysia rapat. Jadi apabila saya cakap saya menambil pengajian Malaysia, mereka belum mereka tahu tanya di mana itu Malaysia kan? Mereka selepas itu saya cakap okey, dekat dengan Indonesia, baru mereka faham. Olga tidak tunjukkan petanya kan? Saya tunjuk peta, saya dah bawa dalam phone peta, besarkanlah peta. Jadi tapi sekarang kerana TV, kerana ada mass media, jadi mereka lebih tahu tentang Malaysia dan sebenarnya mereka mula untuk minat, malah apabila mereka faham bahasa Malaysia dan bahasa Indonesia, mereka boleh berbahasa di Indonesia dalam bahasa Melayu juga. Jadi sekarang masyarakat Rusia semakin berminat. Ya. Jadi mungkin Olga ada soalan ke Siti boleh? Ada soalan tak? Soalan balas. Soalan balas. Sebagai cikgu bahasa Melayu, saya ada soalan spesifik. Bagaimana membuatkan pelajar-pelajar bahasa Melayu, orang asing, mengamalkan bahasa Melayu, bercakap dalam bahasa Melayu dengan orang Melayu sendiri. Sebab kadang-kadang kita cakap dalam bahasa Melayu, orang Melayu jawab dalam bahasa Inggeris. Betul ke? Hilang semangat. Saya di Korea dulu saya cuba nak buat tapi tidak ada pelajar. Apabila saya sidik-sidik, rupanya pelajar di Korea tu dia kecewa dengan situasi di Malaysia. Graduan yang lulus daripada Jabatan Bahasa Melayu di Korea, apabila dia mohon kerja ke Malaysia, di Malaysia pun menggunakan bahasa Inggeris. Dia dah menguasai bahasa Melayu bagai-bagai, tapi bila pergi ke sini dia temu bual dalam bahasa Inggeris. Sebab itu bila salah satu tugas penyandang kursi ni ialah membawa pelajar Korea ke Malaysia untuk menyambungkan pelajaran. Saya pujuk-pujuk dalam satu kelas tu ada lebih kurang 100 lebih, seorang je pelajar yang ingin melanjutkan pelajaran di peringkat masters ke Malaysia. Itu pun hati saya. Saya pujuk-pujuk, dia kata okeylah Prof, saya pergi. Sebab kalau tak, saya tak ada KPI. Pergi ke Korea, 2 minggu dia nak balik. Saya kata, kenapa awak nak balik? Dekat UKM semua cakap Inggeris, dia kata. Saya datang ke Malaysia ni dengan pinjaman bank nak belajar bahasa Melayu. Lebih baik saya pergi ke Jogja, dia kata. Jadi bila saya buat satu kajian, 99% daripada pelajar tu semua nak ke Indonesia. Sebab di Indonesia lah bahasa Melayu, bahasa Indonesia dia akan bertambah baik, peluang pekerjaan di Indonesia. Sebab di Indonesia memang mencari pelajar Korea yang fasih berbahasa Indonesia untuk bekerja di Indonesia. Sedangkan kita mencari pelajar Korea yang fasih berbahasa Inggeris untuk bekerja di sini. Jadi sebab itulah akhirnya tak ada pelajar tak berminat belajar bahasa Melayu di negara Korea. Sebab kami tidak ada masa depan. Lebih baik belajar bahasa Indonesia.
Oke teman-teman ya, demikian satu buah video di mana bahasa Indonesia itu lebih dikenal daripada bahasa Melayu di Malaysia yang diajarkan di luar negeri. Dan kalau kita melihat dari video ini, kita tahu bagaimana juga ada satu kekecewaan pembelajar bahasa Melayu Malaysia, di mana satu pengalaman ketika orang asing belajar bahasa Melayu Malaysia, justru ketika mereka ke Malaysia itu malah disambut dengan bahasa Inggris. Ini satu hal yang bagi mereka pembelajar bahasa Melayu yang mereka tidak inginkan tentunya, karena sudah bersusah payah belajar bahasa Melayu, ternyata di Malaysia sendiri ketika ada orang luar yang ingin berbahasa Melayu dengan mereka, justru malah disambut dengan bahasa Inggris. Sedangkan berbeda sekali dengan para pembelajar bahasa Indonesia. Kalau ke Indonesia, ya mereka bisa praktekkan sendiri, berinteraksi dengan orang Indonesia dengan bahasa Indonesia. Oke teman-teman ya, demikian satu buah video yang menarik sekali. Dan menurut teman-teman gimana? Silahkan teman-teman bisa komentar, tetapi jangan lupa tinggalkan like and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.